أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأطيبان الأفضلان الأجملان على سيدنا وحبيبنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, учуп гетди Аллагьу Таала гьарам этген Ражаб ай. Инг сыйлы айланы бирисиди. Етип гелди Шабан, мубарак, оьзю берекетли болгъан Шабан. Къутлайман, я Аллагь, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам этеген дуаны тюбюне гирмеге бизге берекет салсын, Ражабгъа да, Шабангъа да ва Рамазангъа етишдирсин деп айтып Пайхаммар тилей болгъан. Расулуллагьны гьадиси бар. Алимлер китапларда яза: «رجب شهر الله», Ражаб ай Аллагьны айыдыр. «وشعبان شهري», Шабан ай, биз етип гелген, мени айымдыр деп айта. «ورمضان شهر أمتي», Рамазан ай умматны айыдыр. Тергев берсек, бош сёз тюгюл, озокъда, Пайхаммарны гьадиси. Амма неге Расулуллагь айтды, Ражаб ай Аллагьны айыдыр? Неге тюгюл эсе, Ражаб айда гьарам этилинди кёп зат. Кёп зат, бар да зат. Гьарам затлар артылынып, гьарам язылагъан болду. Амма яхшы амал, бир амалны кёп этди Аллагьу Таала. Ражаб ай Аллагьу Таала оьзюне багъышлады, мени айым деп айтды. Неге Шабан, Пайхаммар айта, неге Шабан мени айым? Неге тюгюл эсе, Расулуллагь айтды чы гьадисинде, Шабан мени айым. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бар да оьзге айланы, Рамазан айны тайдырса, шу айгъа йимик акцент этип, шу айгъа йимик белгили тергев береген айы болмагъан деп айта алейгьиссалату вассалам. Неге Рамазан ай умматны айы деп айтды? Неге тюгюл эсе, Рамазан ай гелгенде бары да халкъ бар затын къоя, Рамазан айгъа багъа, таравигьлеге багъа, садагъагъа багъа, ибадатгъа багъа, бар затгъа, оразагъа, борч ай. Шо саялы Рамазан ай умматны айыдыр деп айтып Расулуллагь багъышлады гьадисинде. عن أنس بن مالك رضي الله عنه, Пайхаммарны къуллукъчусу, къырыйында даим тургъан Анас асгьаба болгъан, 10 йыл Пайхаммаргъа къуллукъ этген, гьар заман танглап айтаман, билсин учун. Анас бин Малик айта: «Мен Пайхаммарны гёре эдим, эшите эдим, бу айлар, бу сыйлы айлар гирген заманда къол гётерип: اللهم بارك لنا في رجب. Гьей Аллагь, берекет сал Ражаб айгъа. وشعبان, бу Шабан айгъа да берекет сал. وبلغنا رمضان, Рамазан ай гелегенге бизин, Аллагь, чалт етишдир шогъар. Савлукъ, саламатлыкъ бер, шогъар етме кёмек эт», — деп айтып дуа эте болгъан деп айта Анас бин Малик. Къардашларым, алимлер китапларда эсгере, бу ай амалланы гётерилеген айыдыр деп айта. Алимлер эсгере, уьч тюрлю къайдасы бар амал гётерилмекликни. Ай, биз этеген бары да амаллар. رفع يومي бола, гюнлюк гётерилиш бола, رفع أسبوعي, жумалыкъ гётерилиш бола, ورفع سنوي деп айта, йыллыкъ гётерилиш. Аллагьу Таалагъа бары да этген амаллар гётериле. Ай, биз билебиз, онг ягъыбызда бизин Ракъиб яза, сол якъда Атид яза. Эки малайик бар. Бир-бир алимлер айта, бу Ракъиб Атид, бусу да Ракъиб Атид. Бирлер айта, бусу Ракъиб, бусу Атид деп айта. Бу яхшы амал, бу яман амал яза. Шу бары да бу язгъан бизин китапларыбыз Аллагьгъа гётерилеген вакътилери бола. Гюнлюк, жумалыкъ, йыллыкъ. Гьали гюнлюгюн алсакъ. Ай, биз билебиз, Аллагьу Таала танг вакътини сыйлы этип салды, неге тюгюл эсе, «والفجر» деп айтып, Аллагьу Таала танг билинмеклик булан ант эте Къуран каламында. Дагъы да билебиз, ахшам вакътини, экинни вакъти, экинни намазны вакътисин «والعصر» деп айтып, муну да Аллагьу Таала Къуранда танглай, ант эте аср вакъти булан, эки де сыйлы вакътилер деп айтып. Расулуллагь гьадисинде айта, Пайхаммар, малайиклер Аллагьу Таалагъа къулну амаллары китабы булан Аллагьны ягъына гётериле деп айта, шу вакътилерде, танг вакътиде де, экинни вакътиде де деп айта. درجة الثانية, экинчи ери буса, أسبوعي, жумалыкъ гётерилиш нечик бола? يكون في يوم الخميس, бу бола жуманы хамис гюнюнде. Савлай жума этген амаллар хамис гюн гелгенде Аллагьны ягъына гётериле. Бугъар токъташгъан гьадисден эсгерлик герек, بسند حسن عن أبي هريرة رضي الله عنه айта: سمعت رسول الله, мен Пайхаммардан эшитдим, عليه الصلاة والسلام. Пайхаммар айта туруп: إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة. Гьар хамис гюн, жума гюнню алдында хамис гюн Аллагьу Таалагъа малайиклер гётериле. فلا يقبل عمل قاطع رحم деп гьадисни ахырын битдире. قاطع رحم деп айта, срывающий, бузагъан, къатнавну тозагъан адам. Ай, къатнамайгъан адам, шуну амаллары гётерилмей Аллагьгъа деп айтып, гьадисни ахыры бите. Даражату сания, амал гётерилмеликни уьчюнчю къайдасы. Рафъу санави деп айтды, йыллыкъ гётерилиш. Бугъар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа айта болгъан: «Гьей Пайхаммар, Шабан ай гелди, бар затны къоюп сен даим Шабан айда ибадатгъа бакъдынг, кёп оразагъа бакъдынг. Оьзге айларда бу ишни этмей эдинг, оьзге айларда бу ибадатны гёрсетмей эдинг». Расулуллагь жавап бере, алейгьиссалату вассалам: «Зака шагьрун, бу алай айдыр, ягъфулун насу ангьу, кёп адам муну унутгъан, къойгъан». Ай, ялкъгъан ай бу ай. То есть Ражаб айда деп тез-тез мотивированный эте, амаллар къаст къыла, ораза тута, гьарам ай деп айтып, Шабан ай гелгенде отдыхгъа къайта, Рамадан ай гелгенде къайтып башлай. Шо саялы халкъ унутгъан айларда мен шуну тозма, бузулма къоймай янгыртаман. Шо саялы сыйлы, халкъ оьзюн гъафлатгъа тюшген саялы, байна Ражаби ва Рамадан, Ражаб айында, Рамазан айында арасы деп айтды дей. Ва гьува шагьрун, бу дагъы да алай айдыр, турфаъу фигьил аъмал, адамланы амаллары гётериле, ила Раббил аламин, Аллагьгъа. Фа ухиббу, мен сюемен шу сыйлы айда, ан ярфаъа амали ва ана саимун, мени бары да этген амалларым гётерилип алып баргъанны Аллагьгъа, Аллагь малайиклеге соражакъ: «Мени къулум не гьалдадыр?» Ва ана саим, мен буса ораза тутуп турагъан гьалдаман. Мугьаммад не эте? Ораза тутуп тура. Агьмат не эте? Намаз къылып тура. Муна шулай арив айтгъанны сюемен мени гьакъымда Аллагьны алдында деп айтып, Пайхаммар эсгере. Бу гьадисни гьасан гьисаплады Насаилер де, Агьматлар да. Гьасан гьадис деп айтды. Ай, Аллагьу Таала бизге Пайхаммарындан таба билдире, подготовка деп айтагъанлай, Рамадан айына. Айшатдан айтылып гелген гьадис бар. Айшат радияллагьу ангьа айта: «Пайхаммарны шу айда йимик ажайып гьалын мен гёрмей эдим». Неге? Нечев сорады Пайхаммаргъа: «Гьей Пайхаммар, маънасы недир? Шагьрун, бу айтды дей Расулуллагь, Шабан таъзиман ли Рамадан. Рамазан айгъа сыйлылыкъ учун Шабан ай да сыйлы болду. Шогъар гьазирлик гёремен», — деп айтып айта эди. Гьатта бар бир версиясы, Расулуллагь санай болгъан: гьали 20 гюн къалды, гьали 19, гьали 18. Пайхаммар санай болгъан: «Муна гьали мунча гюн къалды, Рамазан айгъа геле тура, етип геле шу атир ийисли ай», — деп айтып, Расулуллагь санай болгъан деп айта Айшат радияллагьу ангьа. Бу бир. Биз айтдыкъ, гьали амаллар гётерилген ай бу деп. Гьали экинчиси. Бугъар айта алимлер дагъы да тагьвилул къиблат. Исторический событие бар бу айны ичинде болгъан. Пайхаммар гёче, Маккадан Мадинагъа гете. Гетген заманда бу бола экинчи йылы гьижраны. Пайхаммар гёчюп экинчи йылында намаз борч болгъан, намаз къыла булар. Намаз къылагъанда Байтул Мукъаддасгъа багъып къыла болгъан. Гьали Палестин якъ, биз билеген. Палестинагъа бурлугъуп, шо Байтул Макъдис, Акъса межитге багъып, бусурманланы биринчи къыбласы Акъса межит болгъан. Акъса межитге багъып, бусурманлар Расулуллагь алдына тюшюп къыла болгъан. «Къад нара такъаллуба важгьика фис-сама», — деп Къуранда аят бар. «Къад нара», биз гёредик дей Аллагьу Таала, сен даим кёкге багъадынгны, я Аллагь, я Аллагь. Пайхаммарны сюювю, юрегиндеги сюювю болгъан Каабагъа. Пайхаммар Каабагъа бурулма сюе болгъан. Амма установленный башда закон болгъан, бу янгъа, Байтул Мукъаддасгъа бурулма тарыкъ. Именно бу ян тюгюл, образно этип айтаман да. Бу янгъа бурулуп къыла болгъан гьали Байтул Мукъаддасгъа, Масжидул Акъсагъа. Еврейлер баягъы сюйкюмлю ери Байтул Мукъаддас, бизин еврей пайхаммарлар да о ян болгъан, не болгъан деп макътана болгъан, жугьут тайпа Мадинадагъы. Жугьутлар ойлашгъан: «Ва, Мугьаммад бу янгъа бурулду буса, бу янгъа бурулуп бизин танглай, биз де Мугьаммадны тангларбыз», — дейген бир мунапикъ ойлары болгъан. Шонда Аллагьу Таала, Айшат радияллагьу ангьа айта, дагъы да танглайман, бу айта, шу кёп дей бек тилеген кююн гёрмей эдик пайхаммарны, шунча да сюе эди Каабагъа бурулмагъа. Аллагьу Таала муну тилегин къабул этди деп айта, «Фаваллу вужугьакум», буюрду деп айта, гьали бурулугъуз Каабагъа деп айта. Алимлер китапларда яза, тюш намазыды дей. Бирлери экинни деп эсгере, бирлери ахшам деп айта. Экинчи ракаатында булай бурулуп тура болгъан бусурманлар, намаз къылып тура болгъан. Жабрайыл малайик кёкден тюшюп гелип, пайхаммарны муна бу кёпдей бурду деп айта. Кааба къыблагъа, бу янгъа, бизин къыблабызгъа, гьалиги къыблагъа бурулду деп айта. Намазны ичинде шу кёпдей турагъан халкъ бу янгъа бурду деп айта. Еврейлер насмешка деп айтайым, мысгъыллав гьисапгъа салып, Аллагьу Таала токъташдырды деп айта оьз пайхаммарны сюювюн, сюйкюмлюгюн. Мен сюемен Ибрагьимни къыбласын, Каабагъа бурулугъуп, шо гюн бугюн, муна шу Шабан айны къап ортасы болуп токътады деп айта. Шу тагьвилул къиблат, къыбла алышынгъан ай шу ай. Шу исторический событие болуп табылды шу айны ичинде, Шабан айны ичинде. Шулай бир ажайып оьзюню сыйлылыгъы бар ай. Озокъда, бу айны ичинде Бараат гечеси де бар, ону сонг эсгерербиз. Муна шу гьадислер булан, шу къайдасы булан тамамлайыкъ ваъза-насигьатыбызны. Аллагь насип этсин Расулуллагь сыйлагъан, Аллагь сыйлагъан айланы сыйлама. Я Раббал аламин. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.